ambiri tinadandaula pa video imene tinapanga yokuti munthu akayimba pa phone pathu ize mutchula zina kuti akuyimba ndi wakuti akuyimba ndi wakuti. Nde zikuoneka kuti izizi zinasankha kwambiri mafoni cause anthu ena amati zatheka, komano anthu ambiri anadandaula kuti ine ndayesa kusearcha ku settings komanso ku phone sizikupezeka. Nde video ino ndi yanu kuti ngati sizimatheka tikuyenera titani. Ndiye mosataya nthawi tatiyeni tisanene kuti tingapange bwanji. Ndiye apa choyenera kuchita ndikupita ku Play Store kena kuti panga search. Ndiye apa tisearchapo kuti caller name announcer like chonchi. Ndi application iyo ndi uyu alemba kuti caller name announcer. Ndiye kuti mpanga click mfoni mwanomo mumpanga install. Ife kuti niyo napanga install kale ndingopanga open. Kenako ndipanga continue. Give permission. Allow. Go to settings. Kenako timpanga turn on. Ndiye mfoni mwanomo mwene itamwabweresa zima application zambiri mbiri mukangosaga pamene pali caller name announcer ndikukapangapo on. Kenako nkupanga done. Ndiye apa musankha ndabwerera kunoko yakho ndikuti tipanga yakho, komano mutha kupanga so iliyonse imene mungafune. Ndiye kuti apapa ilioni kaleso ndiye kuti apapatu ko iliyonse imene tabwere ndiye kuti izikutchuliyani kuti akuyimba ngwakuti. Ndiye kupanga kwaketu ndi kumene koko. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.